A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv daaih meih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx hoqc taux Saa^mu^en nyei jauv-louc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv hoqc taux gorngv ninh mbuo zorqv laengz ngaengc waac faang fungx nzuonx daaih, aengx saax Aa^mbi^naa^ndapc nyei dorn, E^le^aa^saa, cing-nzengc daaih liuz bun ninh goux jienv Ziouv nyei faang. Aav dangh mbuo aengx oix borqv jienv deix jauv-louc mingh orqc. Ih zanc nor jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv ที่ ที่ se mbuo Mienh gorngv div. Yie div meih mingh dangh, meih div yie gorngv dangh. Div se benx tengx fai div zuqc wuov dauh mienh zoux nyei buonc gong. Mbuo gorngv div, Janx-Kaeqv heuc ที่ orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz, dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Hiuv duqv meih nzauh caux fiem camv haic, buatc meih caux fiem kouv gauh guanh hnyouv ndorngx naaiv. Yie oix tov naaic, yie oix tengx meih daux gaux, kaux Ziouv nduqc dauh, maiv maengc gengh maiv lamh hnamv. Maiv gunv maiv maaih haaix dauh hnamv meih, yie oix mbuox meih, yie maengc yaac duqv buangh jiex, zuqc borngz jienv mingh, hingh fai sueih yaac zuqc diex. Tin-Hungh oix nziex korv-lienh hnamv mbuo dauh dauh. Meih nzauh wuom-mueic yaac liouh taux ndau, ziangh maengc kouv gauh paaix zanc kungx suiv, caux sutv wuom-mueic bungx hnyouv dongh gamh nziex, bun Ziouv daaih nziex benx doix tengx meih hingh jiex. Kaux wuonh zaangc Diex, Yesu bun ninh dorh jauv. Se hnyouv nyei jauv se hnangv nziaaux buonc, buonc daaih dangh baac maiv dungx gamh nziex nzauh hungh. Yesu jaa-ndaangc mbenc ziangx liuc leiz gouv mangc, bun Ziouv ziux njang, ziangh maengc gengh maiv baengh orn. jaax ndaangc, benx ziangh liouc leiz gouv mangc. Bun Ziouv, Ziouv njang, ziangh maengc gengh duqv baengh orn. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang mingh yiem jienv ganh norm dorngx lauh aqv. Yiem Ki^li^yatc^e^aa^lim lauh haic. Ging-Sou gorngv zungv buangv 20 hnyangx mi'aqv. Za'gengh zengv lauh haic orqc, 20 hnyangx. I^saa^laa^en nyei yietc zungv zeiv-fun ziouc hnamv nzuonx lorz Ziouv, bun cing gorngv ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh, ninh mbuo jangx taux Ziouv, oix nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Liuz Saa^mu^en ziouc gorngv mbuox baeqc fingx gorngv, Se gorngv meih mbuo longc nzengc hnyouv oix nzuonx daaih lorz Ziouv nor, oix zuqc guangc nqoi ganh fingx mienh nyei zienh. Yiem meih mbuo mbu'ndongx yaac oix zuqc zorqv nqoi Atc^taa^lotv zienh. Zunv dingc hnyouv lorz Ziouv, kungx fu-sux ninh ganh hnangv, ninh ziouc tengx meih mbuo biaux ndutv Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev. I^saa^laa^en Mienh ziouc guangc Mbaa^an zienh caux Atc^taa^lotv zienh, kungx fu-sux Ziouv hnangv. Mienh muoz-doic aac, I^saa^laa^en Mienh se benx yietc fingx Ziouv ginv ninh mbuo daaih weic zoux ninh nyei baeqc fingx. Mv baac ih zanc Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang yiem zuqc ganh norm dorngx, nzuonx mv gaengh taux ninh mbuo nyei dorngx. Ninh mbuo zien naaic bungx namx, bungx huaang Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo mingh gan jienv nyiec nyei mienh. Ging-Sou gorngv taux Saa^mu^en kuinx ninh mbuo gorngv, Meih mbuo zuqc guangc. Guangc haaix nyungc? Guangc Mbaa^an nyei zienh caux Atc^taa^lotv nyei zienh, liuz kungx fu-sux Ziouv hnangv, bun cing gorngv maiv dungx zorqv ganh nyungc zienh daaih zaangc, maiv dungx aengx mingh sipv ganh nyungc aqv. Zaangc Tin-Hungh nduqc dauh gaux aqv. Sienx Ziouv lauh nyei mienh, mbuo haih bungx namx, haih bungx lorz. Maaih deix mbuo nyei ong-taaix, mbuo nyei domh mienh, fai mbuo mv baan haih jorm nyei gan Ziouv, mv baac dangh mbuo nyei fu'jueiv-fun wuov baan, ninh mbuo bungx namx bungx lorz liuz, ninh mbuo haih zorqv ganh nyeic nyei zienh daaih zaangc div ninh mbuo nyei ziouv. Mbuo mangc gaax mbuo nyei laangz, zinh ndaangc haaix dauh sienx ndaangc jiex, ih zanc ninh mbuo corc jorm nyei fai? Fai maaih deix domh mienh diex maac sienx daaih gan longx, sienx longx, mv baac fu'jueiv ganh bungx guangc, fu'jueiv ganh mingh lorz ganh nyeic nyei zienh daaih zaangc, lorz ganh nyeic nyei miuc daaih ndiux jienv jaang, dorh mingh an jienv gu'nyuoz biauv nyei baaih, ndiux jienv cie, fai ndiux jienv gu'nguaaz nyei muoc. Maaih deix domh mienh sienx liuz, fu'jueiv mv baan, mv hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo mingh lorz ganh nyeic nyei zienh, mingh zaangc ganh nyeic nyei zienh. I^saa^laa^en Mienh fih hnangv nyei, ninh mbuo yaac hnangv nor. Ninh mbuo guangc Tin-Hungh, la'kuqv Tin-Hungh nzengc mi'aqv. Ih zanc lauh haic ninh mbuo ziouc hnamv nzuonx, jangx taux Tin-Hungh. Mbuo yaac mv hiuv gorngv ninh mbuo hnangv deix nor haih mingh zaangc ganh nyungc nyei zienh. Nziex ninh mbuo nyei a'nziaauc doic fai ninh mbuo dorng jaa daaih aeqv, auv fai nqox baeng zuqc ninh mbuo mingh zaangc ganh nyeic nyei zienh. Saa^mu^en zuqc kuinx ninh mbuo gorngv, Mbuo zuqc zunv dingc hnyouv lorz Tin-Hungh fu-sux ninh hnangv. Ziouv ziouc tengx mbuo biaux ndutv Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev. Saa^mu^en aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo yietc zungv daaih gapv zunv naaiv Mitv^baa Mungv, yie ziouc weic meih mbuo daux gaux tov Ziouv. Ninh mbuo ziouc za'gengh muangx waac nyei gapv zunv daaih, liuz aengx ndamv wuom daaih, dox njiec weic fungx bun Ziouv. Wuov hnoi ninh mbuo mv nyanc haaix nyungc ga'naaiv. Ninh mbuo yiem naaic ninh mbuo gorngv, Yie mbuo baamz zuiz dorngc Ziouv. Saa^mu^en ziouc yiem wuov Mitv^baa tengx I^saa^laa^en Mienh dunx sic. I^saa^laa^en Mienh haih la'kuqv Tin-Hungh, haih mingh zaangc ganh nyeic nyei zienh. Zaangc gauh lauh gauh mv fiungc aqv. Ih zanc gox deix wuov baan, fai ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo cingx daaih hnamv nzuonx jangx taux Tin-Hungh. Ninh mbuo aengx oix duqv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang nzuonx. Ninh mbuo yaac aengx oix zaangc Tin-Hungh. Weic naaiv Saa^mu^en zuqc tengx ninh mbuo dunx sic. Saa^mu^en mbuox ninh mbuo gorngv, Meih mbuo za'gengh oix zuqc guangc nqoi nyeic nyei zienh, maiv dungx zaangc. Liuz Fi^li^saa^die Mienh yaac haiz gorngv I^saa^laa^en Mienh gapv zunv yiem Mitv^baa. Fi^li^saa^die Mienh nyei bieiv zeiv ziouc cuotv mingh mborqv I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en nyei mienh yietv muangx haiz hnangv naaic, ninh mbuo ziouc gamh nziex haic aqv. I^saa^laa^en Mienh gorngv mbuox Saa^mu^en, Tov meih maiv dungx dingh liouh weic yie mbuo heuc jienv jouh Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, yaac tov ninh tengx yie mbuo biaux ndutv Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev. Saa^mu^en ziouc yiem wuov tengx ninh mbuo daux gaux, ziouc zorqv dauh maiv gaengh guangc nyorx nyei ba'gi yungh dorn, ziangh dauh buov ziec bun Ziouv. Saa^mu^en weic I^saa^laa^en Mienh heuc jienv tov Ziouv, Ziouv yaac dau ninh. Ziouv dau Saa^mu^en nyei waac. Saa^mu^en mbuox mienh oix zuqc zunv dingc hnyouv lorz Ziouv. Meih mbuo gamh nziex, mv baac mbuo mv guangc. Mbuo gamh nziex mv baac mbuo mv nzuonx daaih lorz Ziouv. Naaiv norm ziangh hoc se Fi^li^saa^die Mienh caux I^saa^laa^en Mienh zanc-zanc mborqv jaax. Ninh mbuo se daav win, ninh mbuo se benx win-wangv, zanc-zanc mborqv jaax. Mv baac I^saa^laa^en Mienh gengh gamh nziex haic. Weic naaiv Saa^mu^en oix zuqc tengx ninh mbuo. Saa^mu^en buov ziec fongc horc nyei ga'naaiv wuov zanc, Fi^li^saa^die Mienh daaih fatv deix oix mborqv I^saa^laa^en Mienh. Mv baac dongh naaic hnoi Ziouv njoux I^saa^laa^en Mienh. Ziouv bun borngz mba'ong mbui nyei haeqv zuqc Fi^li^saa^die Mienh lunc nzengc, ziouc suei I^saa^laa^en Mienh mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh yiem Mitv^baa cuotv mingh zunc Fi^li^saa^die Mienh daix ninh mbuo mingh taux Mbetc^kaa. Saa^mu^en ziouc zorqv norm la'beiv don jienv wuov mbu'ndongx liuz zoux norm jangx-hoc hietv jienv wuov jangx jienv gorngv Ziouv tengx ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Da'faanh mbuo lorz Ziouv nyei mienh, Ziouv maaih za'eix tengx mbuo. Ziouv nyei za'eix se mv zeiz aengx zoux baeng cuotv daaih tengx I^saa^laa^en Mienh. Ziouv nyei za'eix ninh longc mba'ong nyei qiex mbui, borngz domh mba'ong daaih haeqv zuqc Fi^li^saa^die Mienh ziouc biaux nzaanx nzuonx nzengc mi'aqv. Ziouv tengx mbuo sienx ninh nyei mienh. Mbuo nyei hnyouv oix zuqc mv dungx zoux hnyouv camv. Mbuo nyei hnyouv oix zuqc zunv dingc hnyouv gengh zaangc gengh sienx Ziouv nduqc dauh hnangv. Fi^li^saa^die Mienh zuqc suei mingh, ninh mbuo yaac maiv aengx daaih I^saa^laa^en Mienh nyei deic aqv. Yiem Saa^mu^en nyei seix zeiv Ziouv dangv jienv Fi^li^saa^die Mienh, dongh Fi^li^saa^die Mienh caangv I^saa^laa^en Mienh wuov deix zingh, yiem E^ko^lon mingh taux Gaatc Zingh, I^saa^laa^en Mienh aengx duqv nzuonx nzengc daaih. Naaiv deix sic weic gormx nyei deic, I^saa^laa^en Mienh yaac njoux cuotv daaih, maiv zuqc yiem Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev. Wuov zanc I^saa^laa^en Mienh caux Aa^mo^lai Mienh yaac taaih baengh nyei yiem. Yiem Saa^mu^en nyei seix zeiv, Fi^li^saa^die Mienh mv haih daaih hoic zuqc I^saa^laa^en Mienh. Saa^mu^en ziangh seix tengx I^saa^laa^en Mienh dunx sic. Hnyangx-hnyangx ninh cuotv mingh youh jienv Mbetc^en, Gin^gaan caux Mitv^baa Mungv, yaac yiem naaiv deix norm-norm dorngx tengx I^saa^laa^en Mienh dunx sic. Nqa'haav ninh nzuonx Laamaa Zingh weic zuqc ninh nyei biauv yiem wuov. Yiem naaic ninh mbuo yaac tengx I^saa^laa^en Mienh dunx sic. Saa^mu^en yaac yiem wuov weic Ziouv ceix norm ziec-dorngh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh hitv dangh kuonx ndaangc oc. Ziouv Zaangc Diex korv-lienh mbuo zuangx zuiz-mienh, taaih Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx ninh, Ziouv meih nyei en gengh haic. Haaix dauh sienx Yesu ziouc duqv ziangh maengc. Yietc liuz maengc se yiem Yesu. Zien baengh orn weic sienx Yesu, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh korv-lienh mbuo yaac zuangx zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh dongh naaiv Yesu, ninh siev maengc daaih, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Yesu Giduc dorh benx baamh mienh, haih fingx yaac haih nzaaux nzengc zuiz, haih fingx yaac haih nzaaux nzengc zuiz. Mienh muoz-doic mbuo muangx liuz nzung mbuo aengx gorngv taux I^saa^laa^en Mienh se benx yietc fingx Ziouv ginv daaih nyei mienh. Mv baac ninh mbuo zorqv Tin-Hungh guangc caamx, guangc douc, fai guangc ziex hnyangx. Ninh mbuo maaih jienv win-wangv, ninh mbuo ganh noic mv duqv, mv baac ninh mbuo maiv muangx waac. Ninh mbuo oix mingh zaangc nyiec nyei zienh, bun nyiec nyei zienh baeng ninh mbuo. Mbuo loz-sienx nyei mienh, mbuo yaac hec duqv bun mbuo nyei sienx fim mau njiec, hec duqv bun mbuo nyei fu'jueiv mingh gan nyiec nyei zienh. I^saa^laa^en Mienh yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo caux jienv Janx zaangc Janx nyei zienh, Mbaa^an Zienh, Atc^taa^lotv Zienh. Mv baac Saa^mu^en kuinx ninh mbuo, mbuo oix zuqc guangc nzengc mv deix yietc zungv nyei zienh, za'gengh nzuonx daaih lorz Ziouv. Liuz dangh yie ganh tengx meih mbuo daux gaux tov Tin-Hungh. Saa^mu^en tengx ninh mbuo daux gaux. Fi^li^saa^die Mienh daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo gamh nziex gau sin zinx nzengc. Mv baac Saa^mu^en tengx ninh mbuo daux gaux nyei mv dingh liouh nyei heuc jienv Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh ziouc tengx ninh mbuo, tengx ninh ganh nyei baeqc fingx, tengx I^saa^laa^en Mienh biaux ndutv Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev. Tin-Hungh longc domh mba'ong nyei qiex haeqv zuqc Fi^li^saa^die Mienh biaux. Saa^mu^en yaac yiem norm-norm dorngx tengx baeqc fingx dunx sic, zanc-zanc donv jienv, baav jienv mv bun baeqc fingx guangc Tin-Hungh. Yiem Saa^mu^en nyei seix zeiv, Ziouv dangv jienv Fi^li^saa^die Mienh mv bun ninh mbuo daaih hoic zuqc I^saa^laa^en Mienh, yaac mv bun I^saa^laa^en Mienh zuqc Fi^li^saa^die Mienh gunv. Liuz Saa^mu^en se ziangh seix tengx I^saa^laa^en Mienh dunx sic, ninh jiex mingh jiex daaih. Mv dauh gong-mienh se benx yietc dauh dongh Ziouv jaa-ndaangc dingc daaih bun ninh daaih tengx zoux gong, dorh ninh daaih zoux Ziouv nyei gong-mienh. Ih zanc ninh yaac ziepc zuoqv nyei zoux. Ninh zanc-zanc cuotv mingh tengx mienh. Liuz longc jienv ninh ganh yaac zoux ziec-dorngh daaih weic ziec Tin-Hungh. Naaiv bun cing gorngv taux Saa^mu^en nyei sienx fim se yiem faix nyei daaih taux ih zanc, ninh mv bungx guangc, ninh mv bungx namx. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo dorh jiu-baang nyei mienh, mbuo zoux Ziouv nyei gong nyei mienh, maaih dorngx bun mbuo namx hnyouv, weic zuqc ziex dauh laengz nzuih gorngv sienx mv baac mbuo zoux nyei sic mv hnangv sienx nyei mienh. Mbuo mangc gaax I^saa^laa^en Mienh guangc Tin-Hungh ndongc naaiv nyei lauh. Saa^mu^en kuinx ninh mbuo mv baac ninh mbuo ziouc se aengx maaih hnyouv bun nyiec nyei zienh. Zuov taux ninh mbuo ganh za'gengh haiz lauh jiex ndaangc, lauh gau haaix jangx mv zeiz aqv, siangx nzauh, siangx nyiemv, weic oix lorz Ziouv. Mv nzunc ninh mbuo cingx daaih muangx kuinx nyei waac. Ninh mbuo laengz nzuonx daaih liuz laengz guangc. Saa^mu^en ziouc weic ninh mbuo qaqv daux gaux jouh Tin-Hungh, liuz Ziouv yaac muangx. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, mv gunv mbuo nyei jiu-baang mienh, mbuo nyei ba'gi yungh, sienx nyei mienh se beiv hnangv ba'gi yungh. Ninh mbuo mau, ninh mbuo dorngc jauv, ninh mbuo zoux ziex nyungc mv horpc. Mv baac mbuo mv haih zorqv norm dorngx pitv guangc ninh mbuo fai pitv dangx. Mbuo ziouc se zuqc longc noic nyei, longc Ziouv nyei hnamv, manc-manc dorh ninh mbuo, manc-manc kuinx ninh mbuo nzuonx daaih. Taux ziangh hoc ninh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, ninh mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc, mbuo mv faan ninh mbuo, mbuo yaac mv hotv ninh mbuo. Mbuo zuqc orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo zungx daamv. Mv deix I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo buangh sic nyei ziangh hoc ninh mbuo gamh nziex haic. Ninh mbuo mbuox Saa^mu^en gorngv, Tov meih maiv dungx dingh liouh weic yie mbuo heuc jienv jouh Ziouv. Liuz yaac tov Ziouv njoux yie mbuo biaux ndutv Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo maiv haih baeng zaqc nyei caux Ziouv gorngv. Ninh mbuo zuqc daaih mbuox Saa^mu^en. Saa^mu^en ziouc zuqc benx mbu'ndongx mienh tengx I^saa^laa^en Mienh tov Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac za'gengh goux jienv ninh nyei baeqc fingx, weic zuqc Saa^mu^en tengx ninh mbuo tov jienv. Hnangv naaiv mbuo nyei laangz, mbuo nyei jiu-baang, maaih deix mbuo maaih zunh doz mienh. Mv gunv mbuo buatc mbuo zunh doz mienh mv hnangv mienh nyei, zingh nyeic mv nangc camv, fai maaih ziex nyungc mbuo haiz nyunc mv duqv. Mv baac se gorngv maaih dauh mienh hnangv zuov gaengh nyei mienh, ninh nyei maaih yietc nyungc gong ninh oix zuqc zoux se zanc-zanc weic meih mbuo jiu-baang nyei mienh daux gaux, zanc-zanc weic meih mbuo tov Tin-Hungh. Se gorngv mbuo yiem haaix maaih mienh zanc-zanc weic mbuo daux gaux, naaiv se benx longx haic nyei sic. Zanc-zanc maaih mienh nzauh, maaih mienh daaih mangc mbuo, maaih mienh daaih goux jienv mbuo nyei lingh wuonh, goux jienv mbuo nyei sienx fim. Longx ciouv yaac maaih dauh mienh zuov jienv gaengh. Da'faanh maaih hieh juv daaih, maaih nda'maauh taux, maaih jiepv daaih, zuov gaengh mienh oix zuqc buatc, oix zuqc hiuv, yaac zuqc tengx dangv jienv, haeqv jienv. Se gorngv haaix guanh ba'gi yungh maaih gaengh, mv baac mv maaih zuov gaengh nyei mienh, haaix nyungc daaih yaac mv maaih haaix dauh mbuox, mv maaih haaix dauh donv, hieh ga'naaiv haih borngz bieqc mingh, liuz haih caangv ba'gi yungh, haih ngaatc ba'gi yungh, haih zoux haeqv ba'gi yungh. Mv baac mbuo benx mbu'ndongx mienh, mbuo benx Ziouv ginv daaih nyei zuov gaengh mienh, mbuo nyei yietc nyungc gong mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv weic mbuo nyei ba'gi yungh jouh Ziouv, liuz mangc jienv mangc gaax, maaih haaix nyungc haih gan gaengh bieqc daaih hoic ba'gi yungh fai? Maaih haaix nyungc haih borngz gan laatc ga'hlen bieqc daaih fai? Fai maaih haaix nyungc dongh waac haih zoux haeqv mbuo nyei mienh nyei fai? Mbuo nyei gong se mbuo oix zuqc zanc-zanc ging hnyouv mangc jienv, yaac weic mbuo nyei ba'gi yungh daux gaux. Naaiv se benx yietc nyungc kuv gong. I^saa^laa^en Mienh maaih Saa^mu^en ziangh seix tengx ninh mbuo dunx sic, ziangh seix tengx ninh mbuo muangx ninh mbuo nyei waac, yaac weic ninh mbuo daux gaux. Ziouv yaac za'gengh laaix ninh nyei mienh, Ziouv ziouc muangx yaac ei jienv ninh tov nyei waac zoux. Tov Ziouv ganh bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo se benx haaix dauh? Mbuo se benx mbu'ndongx mienh wuov dauh fai se Tin-Hungh nyei douc waac mienh? Mbuo benx gorngv leiz wuov dauh? Mbuo benx zunh kuv fienx wuov dauh? Mbuo benx tengx zuov gaengh mienh, dangv jienv hieh ga'naaiv, dangv jienv dongh waac haih hoic baeqc fingx, haih hoic ba'gi yungh nyei ga'naaiv? Fai mbuo benx baeqc fingx dongh waac sienx daaih lauh aqv, yaac namx lauh aqv, mbuo ganh nyei fu'jueiv zungv hiuv aqv. Norm baav laangz, buonc baav mienh, ninh mbuo sienx daaih lauh mv baac mienh zungv hiuv gorngv ninh mbuo sienx. Ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv yaac mv sienx yaac mv hiuv. Cuotv ga'nyiec mingh, ga'nyiec nyei doic sienx haaix nyungc zaangc haaix nyungc, zorqv haaix nyungc daaih ndiux, ninh mbuo yaac gan jienv ndiux. Mbuo se caux I^saa^laa^en Mienh leih mv go, mbuo hec duqv la'kuqv, hec duqv guangc mbuo nyei Ziouv. Mv baac mbuo oix zuqc muangx dorh mbuo nyei wuov dauh zuov gaengh mienh. Saa^mu^en gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo oix zuqc yietc zungv nzuonx daaih lorz Ziouv. Yietc zungv zeiv-fun oix zuqc dingc hnyouv fu-sux Ziouv hnangv, liuz guangc nzengc mbuo ga'nyiec nyei zienh. Ziouv se benx cing-nzengc, benx ziepc zuoqv wuov dauh. Ninh oix benx nduqc dauh Ziouv, ninh mv oix bun mbuo aengx zorqv hnyouv daaih bun ganh dauh. Hnangv mbuo i hmuangv mienh fai hnangv mbuo zoux gorngv waac mienh, da'faanh mbuo hiuv duqv gorngv dauh sieqv hnamv mbuo fai dauh dorn hnamv mbuo, mbuo ziouc haiz dingc hnyouv. Mbuo nyei hnyouv yaac haiz mv maaih dorngx daaih nzaeng mbuo. Mv baac se gorngv maaih norm hnoi mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh dorn ninh maiv ziepc zuoqv, ninh hnyouv maiv zaqc maiv zingx, fai mv dauh sieqv ninh maaih hnyouv bun ganh dauh, meih mbuo nyei hnyouv haiz waaic nyei fai mv waaic? Tin-Hungh fih hnangv nyei, ninh mv oix bun mbuo bun nqoi hnyouv. Ninh oix bun mbuo zunv dingc hnyouv gan ninh, zunv dingc hnyouv muangx ninh nyei waac, zoux ninh baeqc fingx. Siang-ngaengc waac gorngv taux sienx ninh nyei mienh beiv hnangv Ziouv nyei siang-mbuangz. Siang-mbuangz se nzueic nyei, mv maaih dorngx daanh nyei siang-mbuangz. Mv baac se gorngv mbuo aengx maaih hnyouv zaangc ganh dauh zienh, se beiv hnangv mbuo aengx maaih hnyouv oix hienx ga'nyiec nyei. Naaiv se benx orqv haic nyei sic. Tov Ziouv ganh tengx mbuo, bun mbuo haih mengh baeqc liuz bun mbuo haih bieqc hnyouv orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mienh buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号27，编码50000。